noches, depende de donde me veáis. Bienvenido a mi canal, yo soy José Luis, Cocinando con el Mister. Esto es un gran canal de cocina y el que cocina tiene que hacer también para fregar los platos y para lavar la ropa, etcétera, etcétera. Y hoy vamos a hacer un fantástico detergente líquido para lavadoras, ¿vale? Y a la vez vamos a reciclar el aceite que freímos, que ya lo hemos colado previamente. Entonces, este jabón tiene un procedimiento entre 15 y 20 días para elaborarlo. Ahora, cuando lo hacéis os daréis cuenta de que es un detergente líquido muy económico y muy eficaz para las grandes manchas, tanto para ropa blanca como para ropa de color, tanto para ropa que tiene poca suciedad como para la que tiene mucha suciedad, ¿vale? Y elementos que vamos a necesitar, ingredientes son: yo tengo ahí un paquete de blanqueador o percarbonato, ¿vale? Que da un puntito bien blanco a la ropa y a la vez pues es más eficaz. Tengo un kilo de sosa cáustica, esa es del 99%, ¿vale? Tengo 3 litros de aceite de girasol ya mezclado. Y tengo 3 litros de detergente líquido y la botella que ahora me la van a traer, que es la de suavizante de 2 litros, para darle buen olorcito, ¿vale? Y bueno, y con esta pequeña lista de ingredientes nos vamos a poner manos a la obra. Voy a echar todo lo que es. Primero voy a echar en el agua que hay ahí, que veis, que hay 7 litros de agua. Voy a echar la sosa cáustica y cuando esté bien disuelta, que el agua está templada, voy a echar el aceite que tenemos de girasol reciclado ya. Y esto es cuando ya esté muy bien integrado, que lo batiremos bien. Yo voy a utilizar una batidora de taladro que tengo, pero se puede utilizar también una batidora de mano, y si no hay por nada de herramientas, pues un simple palo. Se le da más vueltas y ya está. Y si no, bate uno después de otro. Os aconsejo que para hacer estas cosas os pongáis siempre un par de guantes y tengáis pantalones y camisetas de manga larga. No es por nada, es por si salpicara una gota de la sosa, como tiene tanta pureza, os puede incluso llegar a quemar, ¿vale? Pero no por eso asustéis, os ponéis manga larga y ya está, se moja la camiseta y no pasa nada. Y ya estáis teniendo previamente cuidado, pues no tiene ni por qué salpicar. Yo cuando lo hago ni me salpica siquiera, pero bueno, es un aviso, ¿vale? Y bueno, y con esta pequeña lista de ingredientes nos vamos a poner manos a la obra. Vamos a echar, como os he dicho, la sosa en los 7 litros de agua. Lo vamos a diluir bien cuando esté disuelto. Vamos a echar el aceite, lo vamos a integrar bien y después vamos a echar el detergente líquido. Y cuando esté bien disuelto echamos el percarbonato y cuando esté bien disuelto el disolvente. Y ya está. Entonces lo batiremos bien batido y lo dejaremos ahí, ¿vale? Os voy a contar el procedimiento porque luego a las 48 horas vendréis y ya veréis que está bien cuajadico. Se le echan 3 litros de agua y se pega otra batida buena. 10, 12 minutos, 15 minutos, lo que veáis, hasta que esté bien integrado. Y después, otra vez, al día siguiente, se va mirando cada día y cada día se bate. Que estáis cerca de él y lo podéis batir un par de veces al día, mejor, porque se integra mejor los productos, ¿vale? Así que nos ponemos manos a la obra. Como veis, ya lo he integrado todo, ¿ves? Y ya lo estoy batiendo. Utilizo el palo este que tengo aquí, pero yo voy a utilizar esta fantástica batidora que tengo aquí en mi trabajo de obra. Una batidora grande y esto se bate en un momento, mira. Bueno, pues ya lo hemos batido. Y ahora lo que haremos es esperar las 48 horas. Bienvenidos al tercer día, mirad cómo está esto. Esto se puede cortar como si fuera un queso. Han pasado otras 48 horas, ¿vale? Han pasado 48 horas y entonces ahora nos disponemos a echarle 2 litros de agua. La media mía son 1 litro diario de agua, pero lo miro cada 48 horas y le echo 2, ¿vale? Tenedlo en cuenta. Le echamos los 2 litros de agua, ¿veis? 2 litros. Vale, y ahora lo removemos. Y esperamos 48 horas más. Hoy es día 7 de este producto. Y hoy día 7 le voy a echar una cosa que es opcional. Pero es que arreglado al precio que vale, que son 80 céntimos lo que me cuesta, es oxígeno activo. Sin lejía. Yo le voy a echar esta botella, que por cierto, mirad antes de nada, mirad cómo está, se puede cortar, ¿vale? Se puede cortar, vale.
Eso por un lado. Ahora le vamos a echar el oxígeno activo, que es 1 litro. ¿Vale? 1 litro. Y ahora le vamos a echar también los 2 litros de agua. Para adentro. Como siempre, 2 litros. Y ahora le metemos el taladro y lo batimos. Taladro para adentro y lo batimos. Pero amigo, aquí está cocinando con el mister. Mire usted cómo está, qué crema hay aquí. Mira qué crema hay aquí. Y hoy, día 9, le echamos otros 2 litros de agua. Hoy lo vamos a batir con un palo que la batidora está dentro y como tenemos prisa no lo voy a batir con la batidora. Luego por la tarde le daré un poco más. ¿Veis? Y lo batimos, mirad qué crema. Mirad. ¿Vale? La medida es 1 litro cada día. A las 48 horas de echarle el primero ingredientes, le echamos 3 litros. Y ahora 1 litro diario, pero yo lo miro cada 48 horas. Aunque lo muevo todos los días. Y en vez de echarle 1 litro diario, le echo 2 litros cada 2 días. Pero la media 1 litro diario, ¿vale? Y siempre moviéndolo para el mismo lado. ¿Vale? Y miremos cómo está ya esto. Vamos a batirlo. Batimos otra vez. Día 13. Y le echamos 2 litritos de agua. Vaciamos los 2 litros. Y removemos otra vez. Y listo. Y ya 2 días más y lo vamos a probar. Bueno, pues vamos a empezar ya a hacer el resultado final. Vamos a empezar a llenar, mirad qué densidad tiene esto. Mirad qué densidad tiene este jabón. Lo vamos a mover un poquito más para que se quede más. ¿Veis qué maravilla? Para que se quede más diluido. ¿Veis? Mirad. Qué maravilla, mirad. Incluso se atora hasta el embudo. Mirad. Se atora hasta el embudo. ¿Vale? Vamos a echarlo. Vamos a colocarlo. Vamos a diluirlo un poco más. Mirad qué densidad. ¿Vale? Vamos a moverlo un poquito más. A moverlo un poco más. Así. Siempre para el mismo lado. Mirad qué maravilla. Vale. Y seguimos llenando. Esto está súper espeso. Súper espeso. Pues mirad, aquí tengo 40 litros. Y me quedan todavía otros 5 o 6 que no me han quedado más envases. Así que voy a sacar entre unos 48 litros.
Luego os pondré detallada, porque me quedaban unos pocos gramos más de sosa y los gasté. Os pondré detalladas las recetas con los gastos de lo que me ha costado y los litros de detergente que hemos sacado y a cómo nos sale el litro, ¿vale? Así que si os ha gustado este vídeo, dale un dedito arriba y suscribirse al canal, que es gratis, para no perderse más vídeos de Cocinando con el Mister. Estáis todos invitados, os espero, ¿vale? Hasta el próximo vídeo, adiós.